Gabinete Lisensiamentu Rejistu Atividade Saúde, Ministériu Saúde, atribui ona kartaun profisionál saúde ba funsionáriu hamutuk 3585. Diretór Nasionál Lisensiamentu Ministériu Saúde, Nuno da Costa de Jesus, hatete, durante fulan ne'e, hahú husi fulan Janeiru to'o Juñu tinan ne'e, Ministériu Saúde, liuhusi Gabinete Lisensiamentu Rejistu Atividade Saúde, fó ona kartaun profisionál saúde ba funsionáriu hamutuk 3585. Husi númeru ne'e, kompostu husi mane 799, no feto 2786. Nia afirma, husi atribuisaun kartaun profisionál saúde ne'e, envolve mós ema estranjeiru na'in 23 mak hetan kartaun profisionál saúde. Entaun, tuir dadus ne'ebé Ministériu Saúde iha, daudaun ne'e, totál funsionáriu ne'ebé hetan ona kartaun profisionál saúde hamutuk 82785. Ne'e mai husi profisionál saúde timoroan no profisionál saúde estranjeiru ne'ebé agora hala'o servisu hodi serví povu Timor-Leste. I durante fulan ne'e nia laran ne'e ita atribui ona kartaun profisionál hamutuk 3200 e tal durante fulan ne'e ne'e. I totál hamutuk ne'ebé profisionál saúde ne'ebé agora daudaun iha territóriu nasionál maka hamutuk 82.785, 785 ne'e rejistu totál. Totál ne'ebé ita fó ona dentro, durante ne'e ita fó ona ba tantu profisionál saúde nasionál timorense, no mós profisionál saúde ne'ebé husi estranjeiru. Estranjeiru ne'e daudaun ne'e hira ka? Ninia númeru daudaun ne'e estranjeiru iha ona 1000 e tal. 1000 e tal ne'ebé daudaun ne'e rejistadu iha ita-nia baze de dadus. Maiór parte ne'e husi timorense. I sira estranjeiru ninian kritériu ne'e diferente uitoan ita, mas kona-ba selu ne'e hanesan hotu de'it. Sira estranjeiru ne'e, no sira maiór sira-nia vistu traballu, depois por sira mak iha rekomendasaun ruma mai husi ita-nia governu ka, ou ke mai husi klínika privadu ne'ebé sira hakarak hala'o sira-nia atividade iha ne'e karik, entaun rekomendasaun sira-ne'e mai mak orsida ikus liu mak sira tau tan sira-nia vistu husi be import permit, working permit husi SEFOPE. Sira tenke iha depois vistu tempu permanente. Iha ne'e mak ita foin sira hatuur mós sira-nia abilitasaun literária, hodi bele justifika katak sira profisionál saúde. Karik iha ema ida atu mai hetan kartaun profisionál estranjeiru ho timoroan? Sin. Ida iha Dekretu-Lei nomor 14 2004 ne'e ne'e, deskulpa, 12 2004 ne'e ne'e, ne'e hatete katak kartaun profisionál ne'e ne'e selu tuir ba ninia abilitasaun literária. Hanesan D1 ne'e selu 15 dólar, depois D1 bacharelatu 15 dólar, depois lisensiadu 20 dólar, depois ba be, deskulpa, ba be, selu 25 dólar. Entaun, atu estranjeiru ka, atu nasionál, atu timorense, sira-ne'e selu hanesan. Ida 15 dólar, 20, 25 dólar. Ne'e, 25 ne'e mak lisensiadu, ba mestradu ba atleta 25, ida diploma 3 ne'e ne'e, bacharel, diploma 3 ne'e 20, depois ida hanesan SPK, hanesan ne'e ne'e 15 dólar. Entaun, hanesan de'it, la haree ba estranjeiru, la haree ba timorense. Mas sira-nia kritériu sira atu hetan kartaun profisionál? Kritériu mak hanesan ohin esplika ne'e. Se primeiru kritériu mak ita haree ba sira-nia abilitasaun literária. Ne'e primeiru. Hodi bele ita bele distinge katak sira profisionál saúde husi área ne'ebé. Entaun, ne'e segundu mak sira-nia atestadu médiku, depois sira-nia valór, nota eskrita, valór ne'e, depois mai tan ho sira-nia bilhete de identidade, eleitorál, ikus liu mak sira halo sira-nia currículo vitae, depois sira orsida halo pedidu mai, rekerimentu mai iha Gabinete Lisensiamentu i Rejistu Atividade Saúde. Ita iha data de expire ka, ita determinasaun? Sin, iha determinasaun data de expire ne'e bazeia ba sira-nia esperiénsia de servisu mós. Se sira foin gradua hotu mai, se seidauk iha esperiénsia de servisu, ita fó 1 ano timorense nian. Kuandu wainhira sira servisu ona to'o fulan 6 ka tinan 1, sira hetan rekomendasaun husi sira-nia superiór sira mai, orsida iha avaliasaun de dezempeñu, kuandu ita hetan ona rekomendasaun avaliasaun de dezempeñu, ita fó 5 anos. ne'e ba timorense. Ba estranjeiru, ita fó 1 ano, 1 ano de'it, ita la fó to'o 2 anos. Tanba ida-ne'e bazeia ba prosedimentu legais, lei ne'e mak fó dalan. Estranjeiru ita fó 1 ano. Karik sira mai halo renovasaun ne'e mak tarde, iha sansaun ka? Sin, iha. Ita, neste momento, se renovasaun kuandu mai tarde, ita halo nota informativa ba Gabinete Inspesaun, hodi bele fó chamada atensaun ba sira para sira tenke kumpre dentro de data, antes de limite, antes de expire, sira mai ona renovasaun ba sira-nia kartaun. Entretantu, profisionál saúde, Lilito Mendonça reforsa ninia prezensa iha Diresaun Nasionál Lisensiamentu Ministériu Saúde, hodi halo renovasaun ba kartaun profisionál saúde nian. Tanba tuir Lilito, kartaun profisionál saúde importante tanba ne'e, iha semana kotuk konfirma ona Ministériu Saúde hodi kompleta dokumentu para bele hetan kartaun profisionál. Agora daudaun ha'u iha ona kartaun profisionál, ne'ebé expire. Entaun agora ha'u mai atu renova fila fali. Hanesan ha'u kolega sira kala. Entaun antes ne'e iha tinan liubá, tinan kotuk liubá, ami halo ona. Agora, komesa, iha semana kotuk ami mós konsege kritéria ruma, ha'u la konsege kritéria preenxe. Entaun, agora ami atu kompleta fali. Atu hetan ne'e preenxe kritéria saida de'it? Ita presiza dokumentus oin haat, sin. Primeiru maka deklarasaun katak ita-nia kartaun expiradu ona, atestadu médiku, karta avaliasaun husi fatin ita servisu ba. Por ezemplu, agora ha'u voluntariadu iha Sentru Saúde Aileu, ha'u tenke husu karta avaliasaun husi ne'e, no mós karta rekomendasaun. Mak ne'e, iha dokumentus oin haat mak ita presiza. Ne'e to'o fulan hira, fulan hira mak renova? Loloos ne'e, standar ne'e ba tinan ida. Ne'ebé ita tenke husu fila fali rekomendasaun husi fatin servisu saúde munisipál, atu nune'e ita bele hetan oportunidade ba iha tinan lima. Espera ba tinan lima. Entaun agora maun mai fali atu husu ba tinan lima nian ka? Ka lae? Loloos ne'e tenke kompleta tinan ida nian, ne'ebé husi BLRAS sira mak rekomenda fila fali mai ita, atu nune'e ita bá husu, ita bá tenta husu para atu nune'e ita bele hetan oportunidade ba iha tinan lima nian. Entaun agora ita trata ne'e ba tinan lima nian ka? Sin, ba tinan lima nian. Daudaun ne'e maun servisu? Daudaun ne'e ha'u servisu voluntariadu iha Sentru Saúde Komunitária Aileu Vila. Reportajen Gilberto dos Santos, Televizaun Timor Post.